Валтӥсь инструментъёс — кык пӧртэм бычкоос. Глаз ёросысь Пӧшкись гуртысь Валерий Агафонов соосын лымыез вандэ волятэ. Та мынам самой ӟеч инструментэ. Воляз всё сразу каре. Валерий Агафоновлы луыса, Пӧшкизьысь лымы букосъёс выжыкыл карлы пӧрмо. Та Тол Бабай но Лымы ныл, Маша но Гондыр, Лудкеч но Тигр — пуштрес кызъёс котыр поръяло кадь. Тазьы кибашлы гуртооссэ котькуд ар паймытэ. Каждый аре дамы-дана кусе, а новогодний каникулы луэ. И мар кароно? Мар ке но кароно, тӥни ломозэ калтӥсько, культурно тырысько соос. Пиналъёс сыре шумпото. Калык но лыктэ, кыӵе со ӟеч чебератске. Выль ар сразу валатске, кызьы со лыктэ. Туэ лымы уката но трос усиз, соин ик лымы погъёс азьвыл аръёслэсь тросгес пӧрмизы. Лымыен вырон мылкыдыз нош ик пичи дырысеныз. Телевизор ӧй вал бере, дырмес ульчаын ортчытӥськом вал, вера Валерий Агафоновлэн агаез. Всё, педлон шудыса ветлӥм. Мар ке но шудоно, лымы ке, о, давай. Миниськом ни лымыез, лэсьтоно ни мар ке, лымы адями. Зӧк адями но лэсьтылӥм. Тӥни вужгурт кариськом сьӧраз. Гурезьлы. Та вот со прочь. Тубатэн тубыса зӧк-зӧк адями лэсьтылӥм куке. Памятник. Кошкись адямиос учко. Ма таӵе со отын со вот со адями. Туэ лымы мугоръёсты буяны уг луы, лымы усе но усе, медам согиське шуыса, котькуд нунал кадь сузяны кулэ. До того визьмо адями, и до того кибашлы, и сыӵе талантливый, весь сыӵе городок. Да, всяк калыклы мон учкыны и шумпотэ на. Мон адӟисько дак ини, учко, синву потэ. Вот кыӵе адями. Паймо, пиналъёс но шумпото, радуются. И котькинлэн но лыктэмез потэ адӟыны. Кыӵе со Пӧшкизьын лэсьто, кыӵе со калыкъёс ӟечесь малпало. Валерий Агафонов Глазкарысь заводын ужа, нош дышетскемезъя суредась. Йылпумъяз Москваысь искусствоосъя калык университетысь живописья но графикая факультетэз. Соин быгатонлыкез но мылкыдыз вормо, быгатӥсь киосыз лымы букосъёсты но улӟыто. Елена Плотникова, Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».